Nabonun sun pha tuni phat a iga kihoulimpi diu chu hile. Mi jousen jong nahetsah kei diu ahitan na. Ama hi ahung hi khat kah a, ahung amin thang hung hitan na. Kineppi um tah, Kuki singer ho lah a kineppi um tah, second jat a in tiu. Thangboi ama hi in kihoupi ding hin tin, first one tah hi, ni khat a hi kana koi, community a kana koi hin la. Phat lemchang kamu hon lou jeh kana kihouto thei hon pon na. Phat lemchang kamu hon phat a tuni kho a kihou hon ding. Kong kihou masang in ama jong ihetsa u toh le self introduction kibol in tin chuban le hoilai um ham hoilai, ikhat um chong chuban hung kisei ta tate. Kei hi kamin Seiminthang Paite ahin, kaumna kho hi Sahenjang ahin, chule insung mi hi mi ko kahiuve, chu keima introduction. Kipa umin. Ama hi nahetsah u bang na. Sona pat a hi ama hi, iti ham, Molenphai na chen a pat a hi, na kihoupi ding kati hin la. Cha chu iti ti ham ka subscriber hi kavet a le, kajachat in na. Kana kihoupi ngam lou hi a cheng ten sei le. Tua hi aheng mi bang subscriber tam hi le tua hi, akham kham a chu 10K ho chu ga pha mai mai hin ji a chu, kei jong thi le thi dam le dam tia hi, Thangboi hung hi, ka phone no chan na kiman tam na kiman hi am, kati loi loi jeng hi na. Tuni phat a hi kong kihou le, kong kihoulim hon dinga seikhel hung mai thei, ahilou le mi jahda dinga kan seidoh hung mai thei chong chu, ngaidam, ikingaidam masat diu hin tin, ikipat kah le Thangboi jong hin YouTube channel nei hin na, chule description a hung khen koi tho ding hin chi a chun, ama fan jousen subscribe nabolpi u tiuvin, chuban le kei subscriber ho jong nabolpi u te. Tuin thu tam sei louvin, question lang lang pang hi na kidong tau tin na. Tua hi kan doh masa pen ni le Mangpi Haokip hin. Bro, lasa na them in na mel jong ahoi in na favorite footballer koi ham? Love from Kukiland Kangpokpi. Favorite footballer ti ham? Favorite footballer. Chu Thangpi a jeng ham. Ei jong ei mi sunga. Ti chu sei dih lou na. Sei dih lou. Tu favorite footballer hi Ronaldo ho, Messi ho langa sei ding a chu na. Messi fans kahin na. Ei mi langa sei ding a chu na. Ngaisang chu len dong ngam na. Tabang Messi fans kei wan dia la kei ni. Ala ni na hin chi kit ngal tin, Paumin Jack Kuki hi. Sopi na o, ahoi lheh in kahin pachat lheh e. Lasa thiam khat dingin ipi ipi poimo nasa am nang gel a? Chule gilkel toh dangchah hi hoijo hahsa jo nasa em ti chu. First lang chu ipi? First lang chu na, lasa thiam khat in ipi poimo nasa am nang gel a ti chu. Yes. Lasa thiam in ipi poimo. Apoimo, poimo ga ti dinga chu na. Lasa ho dinga vang hi, ti sei dang. Eima, ti chu question chu kahe them thei na, poimo ti dan ipi lang kai ham poimo ti le ham na. Ipi poimo asa em ti dan hin dia vai. Um dan chu ipi ham, rehearsal ha bol di ham ahilou le na. Ki khat jing di ham ti dia. Chu vang chu na. Lasa a ong hi, lasa a ibol le hin. Isah jing toh, isah lou phat hi kikhen na. Isah jing phat jong chu rehearsal hi jing in na. Asa dinga vang chu sa mong mong e ti le phat tin a ong hi la ong sah jing ngai in na. Iwa kitona dinga hi. Chule, athupi pen a vang chu, nisa lang kai na. Bol lou va phai. Chuban le second na chu le, gilkel toh dangchah hi hoijo hahsa nasa jo em ti chu. Chuteni hi, ani nia hah chi chi hin na. Jongle, kei het dan a vang chu, kei kathoh lal jo vang chu na. Dangchah hi kathoh jou hin na. Gilkel vang hi kathoh thei hi ve. Mi tam. Mu le kakithin liu jing ji. Mi tam jo vang chu, hahsa sa di na, chu gilkel dangchah chu le, um dan chu ki khat khat thei in. Gilkel tah tah hi sung lai hi hom jeng jin na. Chuteni i thang bei jeng jin. Tia chu, gilkel thoh jo hi hahsa sa jo hi. Chuban le, Go Amy pa hin, Bro Minthang, kum ijat nahi tam, nakho hoilai ham, doma nanei em, nanei le, amin hin sei o. Last love and support from Kukiland Lamka ti chu. Kum ijat nahi tam ti ham pat na chu. Ka kum hi July 29 le, 29 24 kalhin de. Chuban le second na hi na kho hoilai ham? Ka kho chu Saihenjang kasei lai na. Saihenjang. Chuban le thumna hi dongma na nei am? Ka nei nai e. Dongma nei nai lou he wa. Nunga hon a number de de kei koman kilah thei he. Chuban le tuhin Thongminthang na, Thongminthang hin. Na lasa hi ka ngaisang e, one hi ta en ti he. Kipa um e bro, na ngai nom jin. Chuban le, ipi la la na na sa ham, la ijat na na sem doh tam? Ka het nom e chule, na lasa ho amin hin sei o, baby. Ti an ti a baby an ti e. Ipi la la na na sa ham ti chu na. Tu pen a ka lasa doh vang hin na. Ka lasa studio a ka khum ho vang hin na. Alhangpi a namla ahi ni, namla na. Jola kiti ho sa lou na, namla bou sa he. Namla ahi in chule. A ki release lou lai vang chu na. Gospel song ni ho tabang vang chu um e. Tuhin aban Machal Kinu TV na. Heuminthang. A lasa la ipi la sa khu ngai a sa pen am? Ka lasa la ka ngai nom pen e o. Tusana ka ngai nom pen vang hi ka thinglhang gam kiti pen he na. Thingpi ding khom bang chan. Nangpi ding khom han nang kiti te hon na. Chula kona hung lak doh he na ma. La kona hung, chu kona sa masat pen la kona hung lak doh he ma he. Kana sa masat pen he mi la ding. Chuban le ama hi houin a la sa po la pon hi na. Ga kisei ngai, ga kisei sao jop le. Molemphai a ana um ti va chun kei hin Jajai bang a o, houin a khon hen si je na ka dot mo na Jajai. Kikhom a khat to hung ham kiti ka ta vet je. Chuphat a hi, ka naote khat lam in sa hin ka dot, Jajai kikhom a hung ham kati, ka hi pui. Hen ti te, koi ham le kati le. U Lamminthang tupa pa hi, Thangboi hi. Hen ti phat na, sia bou chu ka het pan hin na. Kei chun Jajai a kana koi hin. Jong le Jajai ni lou dan hi. Chuban le Rosa kitin na lasa ho ka ngai nom pen vang khojol a te na hin sa thei diam Vomboy. Hin ti he Vomboy. Ko hi kit ta diam vang ke nan kin, nan hel kha ho. Vomboy chu Facebook a na. Masa chu ka hung mi la kana koi na. Sia chu. Mi. Sa, la chu sa di ti ham. La chu, China le sa tam le. La chu sa, China lang le hung sao nge na. Tua hi question ho ipi le. Keini long phat ka kino ho ni na. Kei hung hi potdoh di khen chia kino ta ho ka bol ho. Chuban le tua hi Kholneng Boy Chongloi hin. Na lasa na viral na pen la chu khatvei hin sa o bro Minthang. Chi vang chu ahi lou di tai na. Na mo na sa hin la. Chu la chu kei mil pan pan he. Chu la hi i khat ti thei lou he o. Chi a hi ba na hin bol lou lou he. Ana ngai them un lang. Chuban le bro pa ma fu in voice jong ngai kit na lai hen ti na lai he. A sir kiti khat hen. Bro. Chuban le Sang hin, i boina le kipana chom chom, i thepna le i hetna chom chom. So bro, nang hina ipi na kipah sah pen a, na talent la a ipi hi na lunglhai pi pen em, ti hi. Nang hina ipi a na kipah sah pen em ti so na. Chuti ding a vang hi kipana pen ga kiti hing le, kisei lang. Insung lang hi na. Insung lang hi kisei lang, a kipa le hin. Kipana hi, tu pet te ding a lhing hing in na. Insung lang ti dan chu buina jat chom chom um phat le, lunggim hi, ayong na, japang ti vang sang ji in na. Ahivang insung lang hi ahung kitoh a, insung lang hi, ipi lam hi jong le. Ahung kitoh ding phat le, kipana sang, insung kipa le, kipana sang inge. Insung a hi damtheina hi hen, sum le pai lang hi hen, sum le pai lang hi, sum le pai lang hi thupi tapon na, damtheina lang hi, insung a i damthei phot phot a le kipana pen hi nge na. Ajeh chu insung a natna hung um ting le. Itiham i lungthim hi ichan a hi sa, na sang ji hen na. Kei jong kana het hen, insung a kapa hung dammo a chu kei jong ka lunggel hi van lam a kikhoi nge va. Jan jong le ka imut thei lou hin. Hia chu insung a hi kipana pen, ti chu damtheina le, kitona, kingailutna hi, chi kipa pen hi o. Ne diu khat chu. Chuban le Ngamminlun Kuki hin, bro, kin kan doh nom chu ahile ipi lunggel, Ipi lungtup na nanei a la nasa nahin bol ham. Anyway, hung machal jing o, kakipah e, hung dam sel sel in. Ipi lungtup kiti jong le chun lungtup mong chu hi hin na. Jong le mihem khat hina da iti sei dam Pathen in lasa thei dinga koi jeh a chu na. I o lasa thei dinga aman um thei a chu la hung kisa jing ti di ahi nge. Lungtup ken chang chu um di hi na. He so ke kita tuin abon in che kinu tin. Som Nemo Bro Lex kiti hin. Kahin doh nom chu ahile, na o hi na penpi ham kahet nom e, nin seipeh o bro ti ha. Hiche hi mi tamtah confuse nei hi na. Bangin jat jat sei um ji tho in na. Singthu hilou le ima in da na sa sa, i o hi kipi sa ho na. So mi a sei nom, a sei ji tho in na. Ahivang a hiche hi sim di kiti jong le ka sim te hin o na. Hiche Pathen in eipeh a kan penpi mong mong hi. A sim thu hilou e. A sim thu hi poi. Chuban le Ginjekson Kuki hin number one na sei hi, lasah them khat nahi jeh in i nam sung uva koi lasah them sah pen em, koi o na ngainom pen em ti hi o. Number two na chu ahile, lasah hihen lang album tho hijongle, i mo tho tho, i mo sah sah u sanga, asa them, atho them ho joh dop sang uva pha hilou ham. Ale nangin ipi nagel em ti. Number one na chu ahile, lasa them khat nahi jeh in na, nam sung uva koi lasah them sah pen em, koi o na ngainom pen em ti. Hiche ho long kahi, ima kihi lou jeh in, athen dan jong ha in na. Ahijong le, asei ding chu lasa them ngan, eiho hi la mite hi vin, ngai jouse a them soh kei in na. Then di pen jong chu kei hin, hijongle, o lang kai a ka ngainom pen vang chu hin lhang in ka ting na. O lang a ka ngainom pen chu Mangboi Chongloi na. Ama ho o ka ngainom na. Lasa hong ka ngainom thei. Ne ta na Mangboi Chongloi a ngaisang pen chu. Chuban le ani na chu ahile, lasa hihen lang album tho hijongle, i mo tho tho, i mo sah sah u sanga, asa them, atho them ho joh dop sanga pha hilou ham, ale nang ipi nagel em ti hi. Hiche asei jong chu dih tho na in na. Hijongle, lhangpi a chu mi eima kipeh na chi hi in na. Eima thanopna lang chi a kibol hi in. Hiche vang a setna um hi na. Pi a kisei le, i bol uva, i bol uva chu se poi. Hiche a chu athem a, min angai sang sang chu asang hi in na. Ahi chu hi. Then tum di um poi. Then tum di um hi. Bo a. Tua hi Paginpi ti asin, hoilai pen nom ham na lasah ka ngainom a. Chi jo a sei tan na. Jo ne ta vin. Tuin aban chal kit ding tin. Ila Meitei pa hin aboche asei ham ati Kumar Jit aram lai te wale ya phe re hin ti kit in na. Aboche a he. Tua hin Seigolin Haokip hin. Brother nang hi Kuki singer lah a jong ka ngaisang pen nahi e tulai. Ipi nabol ji tam no jong ka ngai in la jong hin sa jom jing in ti he. Pan pen a kipa um in na. Tulai ka bol ji hi ma. Ima ka bol sa tulai hi bol pen jong ti jong um hin jongle. In mun a thamat hon neo cha cha mo hi che ka buipi hi. Ama hi in mun a hon neo cha cha ho buipi na chi ban le, ama hi ipi ham khat ve ve le front line langa duty ho ngan chang ji ji hin na. Cha ki ka hal hal ji he ma. Chi ban le, Them Hangsing hin asei hi. Lai hi, koi khu neo WhatsApp number ka di e ti e. Chi vang chu, ama nei sei la phat ti. WhatsApp number ka di e ti e. A pho he, dei jong le. Jo le WhatsApp number na di a le, ama number hin ping ka tin, i khat description ba ba khun na, ama channel a khun na ka comment a, chi teng le, lai khun number na ka kithum thei ho. Chi ban le Media Minthang Haokip Official hin. Mi khat in jong abol ahi talou ham ti hin na. Chi hi, hinge, mi khat in jong abol ta hi jong ama channel a um hin, a um ding a na kibol hin jong tua hi keini bol hi, keini channel a, kei channel a ka khum nom jeh a chu ka hin bol hi. Chi chu clarification ka hin bol masat hi. Chi ban le, khat na hin, footballer lah a na ngaisang pen in sei o ti hin na. Eimi ho lah a kida an he, eimi ho footballer lah a. Jua ji he sa ta vin na. Len do ngel mama hi kin e. Tuin a last pen hi tai a. A last pen hi tai. James Bond hin. Eimi te lasa koi them lasa pen ham chule English la koi them lasa pen ham ti hi. Ha, ka sei tai na. Them pen lhan neo hi. Ka theng thei hi na. Neo si them ka sa su ke na. Eimi la, eimi la lhan di pen. Ai chu, iti sei dam senior artist lang ho. La, iti sei dam. An he gil mo mo ho ke la chun lhen dan ki them ke hi na tai ong la sa ong ki pati bep ta bang ki jin. I ngai jo. Asa jo si them ki mo asa asa in na. Sa chu, mo sa in lang lhen di pen jong ke hin mi ho si them ka mo asa ai nge. Chuban le English a he koi them sa pen em ti ki de. English la vang chu, a thip pen, thip pen lou vang kei hin ken vang ka ngainom tah khat aum in na. Country singer, Joe Stoner kiti na. Ama. Ne ta vin na. Country singer Joe Stoner pa ama ka ngaisang pen English la de. Tua hi, ka kihouna hon chu, ka chai hon hi ta na. Na ve kha jouse na. Like, share, subscribe na bolpi ding in tin. Tuhin ama hin a chaina dinga hi, jonga la request ho um sau sau in na. Ti chu a chaina ding ama nong la hin san tin ti chu ke a chaina ding tan te. Vang Khojola te ti chu an na. Khojola. Len jou gam vang kho angui jou tai. Sul van jing la oi pan ta. Alhang gam kho hoi kai jing, jou gam chate ding, lunghal ana di e. Vang Khojola, gol nei ching to leng na. Kho hoi le hui hi hung nung kit no. Bolna vang kho angui jing, athip jou tai, loi le gol nei jing, somai kim ta. Bolna vang kho ngai jing ka gal dot le. Alsang gam le phai mai akai. Phat sisa ka gel doh jing, loi le gol nei ching, somai kim in alang. Vang Khojola, gol nei ching to len na. Kho hoi le hui hi hung nung no. Bolna vang kho angui jing, athip jou tai, loi le gol nei ching, somai angui jou tai. Busi ka ve jen ne, ti mun na ji chu ka kikhu khu ding in na. Busi ka ve jen. Kipa min Thangboi nong la ngai ta hin sa en. Ama la sa den hung machal jing pen tin Pathen in. Ama jong la sa den machal na le damthei na le hin pen tin. Tunia dingin i kihouna chu chan chun chai tau te. Na bon na damsel tau.